La, an realite, tou merit, tou eloz, tou grander, tou expresion de rekonesans rezerve a Allah e a li sel, linisiater de lexistans. Allah finn kre tou kiksoz apar li, selon so volonte, parski li tousel ki posed ladivinite, e alor, apar li, Allah, personn pa enn Die ki merit de nou, imin, kreatir spesifik, avek awareness e consciousness kom spesifisite. Allah, le Kreater, finn kre noumem so reprezantan e li kre nou so vis-zeran. Pou nou kapav fonksionn dapre lexaktitid de so volonte, le Kreater ena lobligasion pou li prokir nou, le Kreater ena lobligasion pou li prokir nou bann abilite, bann fakilte, bann posibilite pou nou akonplir nou fonksion de la vizirans e nou fonksion d'être représentant de Dieu sur terre. Pozision onorab, konteste vigoureusement, diamétralement par Iblis, le chef de bann djinn, ki ainsi pran dimansion du grand Satan, en opposant Dieu dan so komandman. Rapel bien, bann frer, bann ser, ki Allah inn relat lefe dan plizier plas, preske dan tou bann sapit, dan diferan lang, pou montre nou lopozision de Iblis, ki pran dimansion satanik apartir ki li opoz le komandman de so met, ki li rekonet e li kontign rekonet mem apre ki Allah inn banir li, inn modi li, mem ki apre Allah inn retir li parmi bann kongregasion bann anz e inn imilie li. Kom par exanp, dan sapit 18, verse 50, 51, le Maître suprême, le Créateur unique et l'unique Dieu qui possède la divinité, inn revel a lom. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم. Rapel letan nou ti adres avek bann anz, parmi lekel ti ena Iblis ladan. قلنا للملائكة, nou dir avek bann anz, اسجدوا لآدم, prosterne devan Adam. E sela, bann frer, bann ser, imediatman apre ki Allah finn prozet devan tou bann ki ti prezan, evidans de la superiorite de lom devan tout la kreasion, lom ki Allah inn kre kom so reprezantan. Allah inn prozet levidans de so superiorite par la konesans ine ki Allah inn inkilke dan lom d'in sel kou. وعلم آدم الأسماء كلها. Allah finn ansegn Adam la connaissance et la science de toutes choses. E answit, li prozet sa devan bann anz pou dir zot, "Be montre mwa le nom de sa bann sians la." Interpelasion devan ki bann anz inn decline, zot inn dekline, zot inkapab, e zot dir avek Allah, "سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا." Okenn defo konsernan lakonesans, nou napena exsepte seki twa to limit nou a sela, seki to finn ansegn nou, e nou dan sa limit la selman. Apre sa prozeksion devidans de la siperiorite de lom, bann frer, bann ser, "قلنا للملائكة اسجدوا لآدم." Nou finn dir, Allah fer nou kone, avek bann anz pou prosterne devan Adam. "فسجدوا إلا إبليس." Zot tou inn prosterne, exsepte Iblis. O nou Met, kouma se fait-il ki to'nn promot li, to'nn aksepte tou so adorasion, tou so ibada, to'nn donn li promosion pou li vinn parmi bann anz? Koumsi dire to'nn donn li karakteristik bann anz. To'nn retir li depi karakteristik de bann djinn, ki so alimantasion fer avek dife, e to'nn promot li parmi bann anz ki zot, zot alimantasion fer par lalimier. O nou Met, kouma se fait-il ki li dezobeir a to komannman? Larepons, li trouv dan sa verse ki mo'nn fek lir, dan sapit 18, verse 50, 51. "كان من الجن", li ti parmi bann djinn. Fa, alor, "فسق", li dezobeir. Li finn al alankont عن, de, "أمر ربه", le commandement de son Rabb, de son maître. Lor sa lintrodiksion la, bann frer, bann ser, avan mo salie zot, mo rapel zot ki nou lemond dozordwi pe al ver so lafin, e pandan prosesis lafin dimond, during the process of the end of time, there is a specific time. E dan arab, time ve dir waqt. Pou ena enn zour espesial ki Allah pou donn lafin Iblis. Parski kan li ti demann so met, "رب أنظرني إلى يوم يبعثون", Allah ti reponn li, li demande, "O mo met, donn mwa enn dele ziska zour ki to pou relev bann imin apre lamor." E lemet inn reponn li, "إنك من المنظرين", to parmi bann ki gagn long dele, "إلى وقت اليوم المعلوم", ziska enn ler ki so zour li koni de mwa. Donk, diran proses lafin dimond, pou ena enn moman spesifik kot Allah pou detrir Iblis, le gran Satan. Lor nom Allah, lor nom Islam, mo salie zot, bann frer, bann ser. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mo pe salie zot pou nou katriem sesion, tafsir, explikasion an detay, sapit 20, ki nou pe anbarke direkteman azordi. E sirtou, Allah li pli kone quel est le secret, Allah li pli kone quel est le secret d'une étude approfondie, sapit 20, Sourah Taha, dan sa dernie tournan de se mond, apre ki nou finn evolie dan linvitasion à la soumission totale à la volonté de Dieu, nou finn evolie dan invit ou pandan plis vers la reconnaissance de l'autorité suprême de l'existence tout entière, depi bann lesiel ziska later, se selman Allah, linik Die ki ena enn kontrol absoli e enn sipervizion strik, pa selman lor bann kreatir, me lor tou bann evennman, lor tou bann sirkonstans ki li, Allah, li fer arive, li provoke pou pran efe. Nanye mem pa kapav arive san so volonte. Allah, li ena enn kontrol absoli lor tou evennman e lor tou deroulman. Nanye pa esap so konesans. La, bann ki prezan devan mwa, Allah, li konn zot. E se limem ki reini zot. E bann lezot ki pa'nn gagn lokazion pou asiste an direk, oubien bann lezot ki pe swiv an direk, oubien ankor bann ki pou gagn explikasion la an difere. ولولا فضل الله عليكم, si pa ti faver Allah lor zot, ورحمته, e Allah so pitie, alor personn parmi zot pa ti pou gagn lagidans, personn parmi zot zame pa ti pou gagn lapirifikasion, mazorite parmi zot ti pou swiv Satan, exsepte ti gid. Quel que soit le nombre ki Allah inn amene, se Allah ki kre, se Allah ki swazir, e se selman kan Allah oule dibien pou enn kikenn ki Allah fer li konpran konsernan so din. Loner a Allah, le remersiman a Allah pou lavi ki Allah inn prezerve pou nou. Nou sistem de fonksionnman, lespri, leker e lam ki Allah inn prezerve, li operasionel. Alor, sela di, bann frer, letid Koran, sirtou, letid Koran, sirtou, ankor enn fwa mo redir, se laksion lapli nob, lapli ot. Ledikasion an zeneral, se aksion pli ot pou imin. Me ki pli ot ki tou la? Letid Koran. Ou sav ki Leprofet inn dir, خيركم, meyer parmi zot, من تعلم القرآن, se selwi ki al etidie Koran, وعلمه, e li ansegn li. Bann frer, bann ser, dan sapit 10, verse nimero 16, sapit 10, verse nimero 16, Allah subhanahu wa ta'ala pe dir, e Profet dir zot, E Profet dir zot, "قل لو شاء الله ما تلوته عليكم." Dir zot, si Allah ti oule, mo napa ti pou resit sa lor ou. Si Allah so volonte ti ete, mo napa ti pou resit sa Koran la lor ou. "ولا أدراكم به", ni mo ti pou fer ou kone e konpran saki ou pe tande. "قل لو شاء الله", dir zot, si Allah so volonte ti ete, "ما تلوته عليكم", mo napa ti pou resit seki mo pe resite la lor ou. Donk, bann frer, bann ser, seki ou pe tande dan sa moman la konsernan tafsir soura 20, soura Taha, li pe fer par lavolonte d'Allah e pa andeor lekontrol d'Allah. Konvinki lor sa verite la, li boukou inportan pou mo donn momem prev ki mo krwar e mo konvinki ladan, an madresan a selwi ki so volonte pe realize dan fer nou etidie, pou nou demann li, o nou Met, fer nou vinn parmi bann ki meyer, ki etidie to parol e ki ansegn to parol. O nou Met, ogmant nou konesans. O nou Met, fer nou benefisie avek seki to ansegn nou e ogmant nou konpreansion konsernan to revelasion. Anvway lape e benediksion nou sef. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. قل لو شاء الله ما تلوته عليكم. Si Allah li ti oule, mo pa ti pou resit sa lor ou, ولا أدراكم به, ni mo ti pou fer ou kone e konpran seki ou pe tande. فقد لبثت فيكم عمرا. E Profet dir zot, konbien lane mo'nn viv parmi ou? 40 an, pa ti ena Koran. E ou osi ki devan mwa, konbien lane nou'nn ansam, me zame nou pa'nn fer tafsir soura 20, soura Taha. أفلا تعقلون, eski ou pa servi ou rezonnman? Bann frer, bann ser, dan sa mem sapit 10, verse nimero 61, taler la nou dir 16, mintnan nou devir li, verse 61. Allah subhanahu wa ta'ala, li pe atir nou latansion, ekout li bien. وما تكون في شأن, you will never be in any circumstance. Ou napa pou dan okenn sirkonstans. وما تتلو منه من قرآن. You will never recite any part of the Quran. Resit okenn parti sa Koran la. ولا تعملون من عمل, ni ou pou antreprann okenn travay, إلا كنا عليكم شهودا, exsepte ki nou pou la ar ou pe temwagn strikteman, إذ تفيضون فيه, le moman ki ou anbark ladan. Ou pa pe ekoute, ou pa pe rod kone, ou pa pe rod konpran. E zour tribinal, kan ou lame temwagne, kan ou lipie temwagne, kan ou lizie, kan ou zorey, kan ou lapo, kan de anz lor ou zepol, kan Koran la inn temwagne, كذلك أتتك آياتنا. Se koumsa ki nou bann ayat ti vinn kot twa. فنسيتها. To pa'nn pran kont, to bliye li. Azordi mo bliye to lizie. Dan sa mem sapit 60, sa mem sapit 20, ayat nimero 120. 124, 125, seki ou tann mwa pe dir. Se koumsa ki nou bann ayat ti vinn kot twa. فنسيتها, alor twa to'nn bliye li. وكذلك اليوم تنسى. C'est ainsi ki azordi nou bliye to lizie. Bann frer, وما تكون في شأن, ou napa pou dan okenn sirkonstans, وما تتلو منه من قرآن, ni ou pou resit okenn parti de sa Koran la, ولا تعملون من عمل, ni ou pou fer okenn aksion, إلا كنا عليكم شهودا, exsepte ki nou pou la ar ou ape temwagne strikteman, إذ تفيضون فيه, le moman ki ou pe anbark ladan. Vedir, depi nou asize la, ziska ki mo pe koz avek ou, ziska ki nou termine, Allah so sipervizion lor nou, Allah so kontrol lor nou, e Allah so obzervasion lor nou. وما يعزب عن ربك من مثقال ذرة في الأرض ولا في السماء. Nanye pa esap, ni mem pwa d'enn atom, dan later, ni dan lesiel, ولا أصغر من ذلك, ni pli peti ki sa, ولا أكبر, ni pli gran ki sa, إلا في كتاب مبين, exsepte tou a ete ekri dan enn liv kler. O nou Met, إنك تعلم ما نخفي وما نعلن. An verite, to konn tou seki nou kasiet e tou seki nou divilge. وما يخفى عليك من شيء في الأرض ولا في السماء. Nanye pa kasiet de twa, ni dan lesiel, ni dan later. اللهم كن معنا في تعليم وتفسير كلامك. O Allah, swa avek nou dan letid e dan explikasion de to parol. بسم الله الرحمن الرحيم. طه, sa se bann huruf muqatta'a ki ena enn signifikasion, parski atraver Koran, Allah pe parl a lom ki Allah inn dote d'enn rezonnman pou li rezone lor Koran an partikilie, e Allah inn donn imin enn fakilte pou konpran leker, e Allah, kan li parl avek imin, Allah oule ki imin li medite, li kontanple lor larevelasion, sirtou ki enn alimantasion pou so sistem de fonksionnman, so rezonnman, so konpreansion e so leta de konsians. ما أنزلنا، ما أنزلنا عليك القرآن لتشقى. ما vedir non. أنزلنا, nou finn desann. ما أنزلنا, nou napa finn fer desann. عليك القرآن, lor twa, o Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, Al-Qur'an. Sa liv ki nou lektir. لتشقى, pou to viv malere, mizerab. Bann frer, bann ser, bann ki pe ekout nou an direk, oubien ki pou gagn sa explikasion la an difere. Lakonpreansion ena de tip. Lakonpreansion an arab, konesans nou apel ilm. Konesans nou apel ilm. Konpreansion nou apel li ma'rifatun. Ma'rifatun. Ma'rifatul, ena de tip, enn tip direk e enn tip indirek. Par exanp, mo dir ou, "This is a boy." Sa kikenn ki divan nou la, enn garson. Sa se konpreansion direk. Anmemtan, mo pe dir ou enn konpreansion lekontrer. Kan mo dir ou, "This is a boy," mo vle dir ou, "He is not a girl." Pa enn tifi sa. Alor, kan ou pe tann Allah pe koze la, Allah pe koz toulede konpreansion. "Ma anzalna alayka al-Qur'ana litashqa." Nou napa finn desann Koran lor twa pou to viv malere, pou to viv mizerab. Lekontrer, nou finn desann Koran lor twa pou to viv ere, pou to viv dan lekontrer de mizerab, dan laprosperite, dan latrankilite, dan lasante. Efektivman, bann frer, bann ser, sa Koran la, enn parmi so bann nom, so bann atribi, enn parmi so bann nom, e tousala, li neseser pou ou kone, malgre ki ou pa'nn kone, prizonie. Si mo pou kontign dir ou viktim, ou pou kontan ki ou enn viktim. Me si mo dir ou prizonie dan lanpriz satanik de lignorans, si ou arive les ou mor ladan mem, ou pou al ansam avek Iblis dan lanfer. La, Allah inn fer mwa dir ou, sa ki li, li ti dikte laplim pou ekrir 50 000 an avan ki li kre bann lesiel ek later. Uktub ya qalam, ekrir e plim, sete le komannman de not Met a laplim. Maza aktub ya Rabbi, ki mo pou ekrir, o mo Met? Uktub maqadir al-ashya, ekrir lapredestinasion de tout soz. La, kan ou tann mwa pe koze, ou kapav gagn linpresion, asterla mo pe formil bann mo, mo pe koze asterla. Non, mo pe koz selman mo par mo seki inn ekrir dan liv orizinal, Ummul Kitab, liv ki laplim ti ekrir lapredestinasion de tout soz. Ou la par predestinasion, ou pe ekoute par predestinasion, mo pe parle par predestinasion, nanye pa arive dan liniver exsepte par seki Allah inn predestine. Ou konpran ou pa konpran, ou konfortab oubien ou inkonfortab, se ou ki ignoran konsernan realite ki Allah pe fer ou tande. E ou parmi bann ki Allah inn swazir pou liber ou depi lignorans, si ou anvi mor ladan, alor ou plas se lanfer. Ou kone konbien dimoun finn ena parey kouma ou pandan sa 40 an, 43 an ki nou'nn evolie an term ledikasion, lansegnman, lamotivasion? Konbien Allah inn retire e zot inn al mal fini? Kan Allah fer enn faver osi gran ke sela, Allah pe fer ou konpran. E li pa pe fer ou konpran bann sinp zafer, so parol. So parol ki li'nn revele atraver le dernie mesaze kom enn dernie mesaz a limanite. Ki so bann nom? Ou pe panse ou gagn drwa antan ki imin dir, mo enn krwayan, amantu billahi wa malaikatihi. Me dir mwa le nom de so bann anz. Kone ki ou dir la? Amantu billahi. Mo finn amenn iman lor Allah, vedir mo'nn konpran Allah. Mo'nn aksepte Allah. E mo pou fer seki Allah pe dir kom inplikasion de sa konpreansion la, de sa iman la. Deziem, wa malaikatihi. Mo'nn konpran bann anz. Konpran zot fonksion. E par rapor a inplikasion de sa konpreansion la, mo pou reazir an konformite avek seki sa konpreansion la demande. Ou fer koumsa, ou. Non, ou fer koumsa, ou. 1001 fwa, Allah pe fer mwa, fer ou konpran ki parmi dimoun enn kantite dir, mo ena iman, mo ena iman, mo ena iman. Mo ena iman lor Allah, mo ena iman lor bann anz, mo ena iman lor so profet, mo ena iman lor bann liv. Mo ena iman, vedir mo konpran, mo aksepte e mo pou fer seki sa demann mwa pou fer. Quels sont les livres de Dieu? Seki nou aprann tradisionelman pou dir mwa, Tawret, Zabour, Injil. Me ki ena ladan? Ou pe dir, mo konpran, mo aksepte, mo pou fer. Ki ena ladan? Fer atansion kan ou dir mo ena iman. Zour Kiyamat, Allah pou dir ou, zour tribinal, Allah pou dir ou. يقولون بألسنتهم ما ليس في قلوبهم. Zot ape dir dan zot lalang kiksoz ki pena dan zot leker. E si ou parmi sa bann la, alor ki ou pe deza viv dan enn sikoz, dan enn lafreyer, dan enn laper, dan enn terer, ki legran Iblis pou li gagn kontrol atraver laglobalizasion, atraver lamondializasion, li pe met dan ou lavaksinasion, atraver ki li pe plas enn djinn dan ou disan, pou li gagn tou kontrol lor ou. Trwa plas, nou fini fer pas lor gran lekran. Evidans indeniab de lexistans de sa djinn la dan sa vaksin la. E lexistans de bann nanopartikil ki pou relie avek so 5G, ki pou kontrole par AI. E AI, lintelizans artifisiel, se samem Iblis so pli gran ev atraver ki li pou gagn kontrol lor limanite tou antier. لأغوينهم, depi le premie zour revele par Allah, Allah fer nou kone ki li ti dir. Kan pe extradir, pe retir li depi paradi, li pe dir avek Allah, لأغوينهم أجمعين. Mo pou anglouti, anbete, egare, anpaye, tourdi. Bann la, bann la deza pe dir zot tou. Kan li dir أجمعين, li pe dir globalman, li pe dir mondialman, enn osi mo pa pou kite. إلا عبادك منهم المخلصين, exsepte to bann serviter, seki mo'nn lir la, dan sapit 38, verse 82, 83. Ou trouve? Ou dir ou ena iman, me ou ti bizin gagn tranbleman la. Iblis dir, mo pou sot lor zot lakwis. لأقعدن لهم. Mo pou sot pou zot. Sapit 7, verse 16. O Allah, mo pou sot pou bann la. Allah, li pa per, li pou gagn per ou la. Li pou per ou la. O Allah, mo pe sot pou zot. Ou trouv ou pa gagn per, ou kone ki fer? Si ou, ou pa pe trakase, ou pa'nn konpran ki apel iman, mwa mo pou trakase pou dir ou pena iman la. Se akoz ou pena iman ki ou pa pe gagn per. Si ou ti ena iman ki dife brile, kouma dife pran, kouma dife pran. Ou kone kan dife pe pran dan enn plas e ou laba, ki ou santi alinteryer? Ou disan marse, ou seve drese. Me si ou mor dan dife ki'nn pran, ou ena for posibilite, 90% rant dan paradi. Ou'nn shahid. Me si ou mor dan lignorans, avek ki Shaitan inn anglouti ou, sir e sertin, ou pou al dan lanfer ansam avek Iblis. Ou trouv ou gagn traka? Ou trouv pa gagn somey. E la, li deza inn gagn kontrol. Li deza pe kontrol tou gouvernman dan lemond. Atraver so sikoz, so lafreyer, atraver so laper, atraver so terer ki li mete, enn fake, fos pandemik, enn fos viris. Si mo pou dir avek imin, alor, bann frer, imin sitan linn anprizone dan Shaitan so manigans, li reazir lor frekans satanik, lor frekans masonik, li reazir lor frekans diabolik, e li pa krwar kan ou pe montre li ki sa sikoz satanik la, li pli grav ki enn dife oubien enn tranblemandeter oubien enn inondasion. To mor dan enn inondasion, to mor dan enn tranblemandeter, to mor dan enn timer, to mor dan enn kanser, meyer ki to montre lafreyer pou enn fos viris, pou enn fos pandemik, e avek to prop gre, to al sign enn papie pou dir, mo pena okenn obzeksion ki ou met dan mo disan lirin satanik, atraver ki Satan, Iblis, pe inzekte dan twa enn so reprezantan, enn qarin, enn djinn, enn animal vivan, atraver grafenn. Mo pronons enn mo la. GRAPHENE. Ale, al dimann tou to bann dokter, al dimann tou to bann exper, dir zot Bhai Selmia inn pronons enn mo apel grafenn e li pe dir ki sa ena dan vaksin satanik. Mansionn seki ou'nn tann mwa dir, pa mansionn ni mwins ni plis. Bann vaksin satanik la apel Johnson and Johnson, bann vaksin satanik la apel AstraZeneca, bann vaksin satanik la apel Pfizer, bann vaksin satanik la apel Sinopharm, apel Sputnik, apel li ankor bann lezot nom. Li ena so bann nanopartikil e ena grafenn. Se atraver grafenn ki ena sa zanimo vivan ki nou, nou pe dir ou enn djinn ki Iblis pe introdwir dan ou disan pou li gagn kontrol, total population control, mind control, money control, nafs control. نفس و شیطان دونوں نے مل کر۔ Nafs avek Shaitan, avek Iblis pou rant kamarad atraver vaksin. E enn sel remed ou ena, enn sel solision ou ena, Koran. ما أنزلنا عليك القرآن. Taler la mo dir ou, Allah konn lesekre kifer li pe fer nou, leparti d'Allah, fer tafsir sapit 20 dan sa moman spesifik la. Pou Allah pena nanye pou nanye. Tout a été décrété. Kone kifer, bann frer, bann ser, Allah inn komann ou, get ki li dir. فإذا قرأت القرآن، e kan to lir Koran, فاستعذ بالله، sers proteksion Allah, من الشيطان الرجيم, kont Shaitan le maudit. Me kifer Allah, li pa dir sa kan ou lir hadith? Li dir zis bismillah. Kan ou lir liv angle, li dir zis par le nom de Dieu. Kan ou lir liv matematik, bismillah. Me kan ou lir Koran, alor, sers proteksion Allah kont Shaitan le maudit. Kifer Shaitan pou atak ou kan ou pe lir Koran? Pou li anpes Koran la vinn enn eleman de trankilite, de pe, de sekirite, e li fer ou vinn ere, li donn ou prosperite. إن هذا القرآن يهدي, an verite sa Koran la li gide, للتي هي أقوم, ver sa ki pli stab, pli ferm. E Iblis zame napa pou les enn imin gagn trankilite, gagn lape, gagn sekirite, gagn prosperite, gagn stabilite. Enn sel solision ou ena antan ke imin, antan ke reprezantan de Dieu, antan ke vis-zeran de Dieu, enn sel solision ou ena, Koran. E Allah ki responsab ou, imin, Allah ena enn obligasion vizavi ou pou garanti ou sekirite, garanti ou lape, garanti ou trankilite, garanti ou prosperite, garanti ou stabilite. E Allah inn revel Koran, atraver Koran, Allah oule donn ou enn proteksion ki personn pa gagne exsepte selwi ki fer kadar Koran, selwi ki elev sa Koran la dan darja Allah. Sa se parol Allah. Allah inn parle. Li napa enn kreatir. Li enn mirak. E Allah oule fer sa mirak la reazir dan ou kom enn so reprezantan, kom enn so vis-zeran. Se ou ki pe tourn ledo avek ou prop defans, ou ki pe tourn ledo avek ou prop proteksion, avek ou prop trankilite, ou prop lape, e eleman ki garanti ki ou pa pou viv mizerab. E se tou pou azordi. Randevou lasemenn prosenn. وآخر دعوانا, nou pa ankor explik mem premie verse. Aster nou ankor lor la. ما أنزلنا عليك القرآن لتشقى. Nou napa finn revel Koran pou to viv malere. Nou pe donn labonn nouvel pou tou bann ki met inzeksion. Vedir zot inn met zot vaksin. Zot pou extrememan malere. Zot pou extrememan malere. Ankor enn fwa, ya Rab, ek twa mo pe dir, bann ki met vaksin, zot pou extrememan mizerab. Komie inn fini mor? Komie ankor pe mor? E komie pou gagn bann clot of bloods ki pou paraliz zot, ki pou fer zot gagn timer, ki pou fer zot gagn kanser, ki pou fer zot gagn leker exploze? Komie pou paralize? Ou sel solision, se Koran. E Koran, enn parmi so bann non, taler la mo'nn evok. Li ena plizier non, e mo'nn kondann ou pou dir ou, ou pa gagn traka ou. Me ou pe dir, mo ena iman lor Koran. Ena iman vedir, mo'nn kone, mo'nn konpran, mo'nn aksepte, e mo pou fer. Koran apel Al-Furqan, Koran apel Al-Dhikr, Koran apel Al-Shifa, Koran apel Al-Huda. Ena 12, 13 non. Tou sa bann non ki ena la, li signifikatif. Kan li dir Al-Shifa, vedir gerizon. E si ou ti kone, si ou ti konpran, si ou pa ti enn ipokrit dan dir, آمنت بالله وملائكته وكتبه, mo'nn amenn iman lor Allah, so bann liv, abe, at least sa Koran ki devan ou la la, mo'nn amenn iman lor Koran. Ou ti bizin kone ki enn shifa. enn gerizon. Alor, letan bannla amenn zot fos viris, letan bannla amenn zot fos pandemik, ou repulse, ou reponn zot. You respond to their psychosis by the words of God. Nothing can ever resist the words of God. اللهم لك الحمد ولك الشكر. O Allah, à toi l'honneur, à toi le mérite. O nou Met, fer nou etidie Koran. Gagn pitie pou nou. Nou pe rekonet ki nou parmi bann inzis, nou parmi bann ki deklare Koran se to parol, e nou pa donn li so valer kom to parol. Nou konn koz angle, nou konn koz franse, nou depans letan, parmi ki to donn nou letan, first, second, trwaziem ziska siziem, Form 1, Form 2, Form 3, nou fini Form 6, nou al liniversite, nou ena letan pou aprann des études et des études, me nou pa gagn letan pou aprann to kalam, to parol. E divan twa, nou vinn dir, to mem akbar, to mem pli gran. Nou pa fer to parol vinn pli gran dan nou lavi. E azordi, nou pe pey konsekans la. Mais il n'est jamais trop tard. To pe permet Iblis pou li etablir lor nou enn sikoz, enn laper, enn lafreyer e enn terer, pou to fer nou retourn ver twa. O nou Met, ala nou pe tal nou lame ver twa. Gagn pitie pou nou, fer nou retourn a twa atraver to parol. Atraver to parol ki pa enn kreatir. Atraver to parol ki sakre. Atraver to parol e la pli ot solemnite, pou twa to penetre dan nou atraver to parol e to revaloriz nou pozision onorab devan le Satan, pozision d'et to reprezantan, pozision d'et to vis-zeran. O nou Met, gagn pitie pou nou, retourn nou lor nou orbit e retourn nou kom bann imin ki rekonet zot inn fer inzistis. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. حسبنا الله ونعم الوكيل. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث. يا ذا الجلال والإكرام. علمنا القرآن وفقهنا القرآن. اللهم حفظنا القرآن. Fer nou memoriz Koran. واجعل القرآن العظيم نورا في وجوهنا. Fer sa Koran la vinn enn limier lor nou vizaz. وفي أبصارنا, dan nou lizie. وفي أسماعنا, dan nou zorey. وفي قبورنا, dan nou tom. وفي قلوبنا, e dan nou leker. O nou Met, gagn pitie pou nou. O nou Met, realiz laverite par to parol. حقق الحق بكلماتك في قلوبنا, dan nou leker. وأبطل الباطل, e demolir foste. بكلماتك, par to parol, من قلوبنا, de nou leker, واجعلنا من المخلصين. E fer nou vinn parmi bann ki to swazir pou et sinser, pou viv leres de nou lavi selman pou to plezir. واجعلنا من المخلصين. واجعلنا من المخلصين. اللهم ارزقنا حسن الختام. O Allah, akord nou enn meyer lafin. اللهم ارزقنا حسن الختام. O Allah, akord nou enn meyer lafin. طه ما أنزلنا عليك القرآن لتشقى. O Allah, fer sa bout verse la vinn enn limier dan nou tom, enn limier ki amenn nou ver twa dan enn soumision total a to volonte, lor prinsip de to profet. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين برحمتك يا أكرم الأكرمين. سبحان الله وبحمده. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.